Tus no yog vauv lawm, tub thiab nam si. Tus no yog cua, tus no yog tus tub tuaj lam xaus tuaj lawm. Tus no yog mus kab. No yog me pum tob lawm. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Yuav li xwb no. Ib, ob, peb, ntshai koj ua cas. Ntshai koj ua cas, tsis pab. Luaj kuv tus khav heev, ib pliag nqa koj tus tuaj tso ncaws, Tub thiab nam los zes tej lawm no na. Zes sab plaws lawm. Tag li ib xwb, ib qhov tias tag no tshuav nej qhov xwb. Tsis muaj nej qhov.